Videoin. Kasih ucapan tuh sama Ayang Beb. Sayur asem. Copin, copin. Durasinya panjang banget ya. Katanya cemberut orang bocah-bocah. Asik! Ya Bang Haji, Bang Haji, Bang Haji. Dia persen. Ah, asik. Bang Haji, Bang Haji. Amin ya Allah. Berkah, berkah, berkah. Aduh. Berkah. Dapat nih saweran. Berebut lah, berebut. Mayan, mayan, Pak. Dapat cepet dari Bang Haji. Dapat nih. Amin. Amin. Oh, mana dia? Mana dia? Oh, Po Heri.